Haino hai bwta bwphayungni bisingo jaga thaino twiwi kok banglaimani bai bwphayungno thwimrajak khe bothok khlaikha bwta. A patimungo belai kheno sago dukhu mankha bwphayung. Mung Kartik Munda, patimung Khowai Uttor Ramchandra Ghat Chomoni amchaio. Paithago bwphayungno twlangjakha Khowai Hangkhor Sakham nogo. Koktwmani bisingtwi soi mankha Kartik Munda buma bwrwichwkno naikolwi tongo hwnwi. Paithago bwta okra tei bwphayungni bisingo jaga thaino twiwi kok banglaimani bai bwphayungno thwimrajak khe bothok khlaikha bwta okra. A patimungo belai kheno sago dukhu mankha bwphayung. Mung Kartik Munda, patimung Khowai Uttor Ramchandra Ghat Chomoni amchaio. Patimungo Kartik Mundani sak belaino hamya wngmani bai bono twlangjakha Khowai Hangkhor Sakham nogo. Paithago abo hai patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha police. বড় ভাইর লগে মারামারি হইছে। ও, নাম কিতা? যে আহত হইছে? রুগীর নি? রুগীর হইছে কার্তিক মুন্ডা। বাড়ি কোনানে? মারাহাডুস। ও, কোন থানা? আপনার কোন থানা আন্ডারে? আমরা তো বাইজল। বাইজল না? হ্যাঁ। মানে কেমনে হইছে ঘটনাটা? ঘটনাটা হচ্ছে কেমনে হইছে এটা তো আমি সঠিক তো আমি কইতে পারি না। আমি তো কাজের থেকে আমি ঘরে ঢুকছি, আবার মানুষরে দেখছি উঠানে একদম ভর্তি। ও। কেমনে কিতা হইছে এটা তো আমি কইতে পারি না। ও। বুঝলেন? কিভাবে হইছে এটা? হ্যাঁ? মানে কিতা শুনছেন? কিতা দেখছেন? কিতার লাগি? কে লাগিয়া? কে লাগিয়া? আমি তো শুনছি কিতা জাগার লাগিয়া। হ্যাঁ? জাগার লাগিয়া। জাগার লাগিয়া। জাগা বলে তাইনে লইতাছে বলে বড় ভাই, এটার লাগিয়া এমনি হইছে। ও, নাম, এই যে মারছে, এর নাম কিতা? কার্তিক ইয়া, ইয়া, জানি আকাশ মুন্ডা। মানে, বয়স কত? বয়স তো তানে 30 মতন হইব মনে হয়। কি করে? হ্যাঁ? কি করে? এমনি রাবার খাইতে খাইতে। Phiyaba patimungo kwrwngjak bwtano tabuk phano romani koktwma kwrwi. Abo hai kheno patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Patimungo kwrwngjak o bwtano romnani bagwi police tamo saktharmung naharno abo jorano kok sanai. Patimungno kitingwi kisa jorani bagwi nukjakha uphla kaphla. Bureau Report, Chini Khorang.